Онтон хас чэппиэр аайы үгэс быһыытынан биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ. Суолга сэрэхтээх буолуу инспекциятын пропагандаҕа инспектора Анна Жегузова. Үтүө сарсыарданан, Анна. Үтүө сарсыарданан. Евгения, Петр, үтүө сарсыарданан, үтүө сарсыарданан күндү саҥа күн көрөөччүлэрэ. Биһиги бүгүҥҥү рубрикабыт суол быраабылатын кэһиититтэн үөскээбит ыстырааптар туһунан кэпсиэм. Хас биирдии суоппар син биир суол быраабылатын кэһэн син биир биирдэ эмэтэ ыстырааптаммыт болохтаах. Сыл ахсын ыстырааптары билэр, көрөр ньымалар элбээн иһэллэр. Саамай тарҕаммыт управление ГИБДД сайтыгар киирэн эбэтэр госуслуги приложение көмөтүнэн киирэн ыстырааптарын билэллэр даҕаны, төлүүллэр даҕаны. Интернекка ыстырааптар бастатан туран ГИБДД официальный сайтыгар киирэн бастатан туран киирэллэр. Ол иһин суоппардар тута ыстырааптарын билиэхтэрин баҕарабыллахтарынан ол сайтка киириэхтэрин наада. ГИБДД 14.ru диэн адреска. Онтон интернети кытта улаханнык алтыспат дьоннор ыстырааптарын хайдах төлүүллэрин сорохтор билигин даҕаны билбэт буолуохтарын сөп. Ыстырааба ГИБДД үлэһитэ толорбут буоллаҕына, биир копиятын эһиэхэ биэрэр. Ол постановление үөһэ өттүгэр 188 100 диэн сыпыралтан саҕаланар постановление нүөмэрэ суруллар. Дьэ, ити нүөмэрин бааҥҥа тиийэн төлүүллэр нүөмэринэн. Ол таһынан постановление кэннигэр ГИБДД реквизиттара эмиэ суруллаллар. Онтон дьэ постановлениеларын сүтэрэн кэбиспит дьоннор нүөмэрэ автодорожнай уулуссаҕа баар ГИБДД отделыгар тиийэн билиэхтэрин сөп. Онтон видеоҕа уонна хаартыскаҕа түһэрэр камера суол кэһиитин көрдөҕүнэ, ыстырааптар тимир көлө учуокка турар киһи аатыгар, кини тимир көлөтүн туруорар кэмигэр суруйбут адреһыгар ыытыллар. Уопсайынан киһи постановлениены илиитигэр туппутун кэннэ сокуон 10 күн кини ыстыраабын мөккүөрүгэр бириэмэ биэрэр, ол кэнниттэн 60 күн төлүүрүгэр. Санатан эттэххэ, 2016 сылтан саҕалаан ыстыраапка 50 бырыһыан чэпчэтии көрүллэр. Манна тута бэлиэтиэхпин баҕарабын, постановление суруллубутун, ол эбэтэр суол быраабылатын кэһиитэ буолбутун күнүттэн сүрбэ күн иһигэр төлөннөҕүнэн биирдэ. Чэпчэтии суол быраабылатын куруубай кэһиилэргэр тарҕаммат. Холобур, итирик туруктаах тимир көлө ыыта сылдьан тутуллубут ыстыраапка нарколог быраас бэрэбиэркэтиттэн аккаастаммыт, хос светофор бобор уотугар айаннаабыт, хос тимир көллөр утары хайысхаларыгар тахсыбыт, хос көҥүлэ суох оскуоруһунан айаннаабыт, тимир көлөтүн хос учуокка сокуонунан бэриллибит бириэмэҕэ туруорбатах, Быһылаан кэнниттэн аһыы утах испит уонна суол быраабылатын кэспит түмүгэр дьон эчэйбит буоллаҕына, чэпчэтии эмиэ көрүллүбэт. Өскөтүн суоппар сокуонунан бэриллибит бириэмэҕэ иһигэр ыстыраабын төлөөбөтөҕүнэ, кэлин кинини ГИБДД үлэһитэ тохтотон, кини аатыгар Арассыыйа административнай кодексын бастакы чааһын 100.25 өстүнэн административнай протокол толорор. Суут уурааҕына бу буруйдааһын миэрэтэ ыстыраабы икки төгүл үрдэтэн биэрэр эбэтэр буруйдаах олохтоҕуна 15 сууккаҕа дылы хаайыллыан сөп. Өскөтүн эһиги массыынаҕытын атыылаабыккытын кэннэ ыстырааптар кэллэхтэринэ оччоҕо да ГИБДД салалтатыгар бэйэҕит буруйга буруйа суоххутун дакаастыырга интэриэстээх буолан договор купли-продажи итлибараҕат уонна уопсайынан атыылыыр атастаһар түгэҥҥитигэр эрдэттэн тимир көлөҕүтүн учуоккуттан устан баран биирдэ атыылыа. Миэхэ манан бүгүн иһитиннэриим бүттэй. Истиктин иһин махтал. Анна бүгүн биһиэхэ кэлэн туһалаах иһитиннэрин иһин махтанабыт. Отон WhatsApp-ка илдьиттэр киирбиттэрин кылгастык реклама ааҕан тиэрдэбин, оҕобутун, уолбутун, сэмитин, убайбытын, Костяны бүгүн 18 сааһын туоларынан ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт үөрэххэр үтүө түмүктэри, эгиэлэри үчүгэйдик туттаран бэйэн сөбүлүүр идэҕин баһылыыргар эҕэрдэни кытары Татариновтар, Яковлевтар аймахтарын, табаарыстарын аттыгар бар чугас дьонун бары эҕэрдэлээбиттэр. Салгыы кылгас рекламаҕа тохтобул.